Assalamualaikum semuanya. Nah, hari ini jadi aku lagi libur berjualan. Aku ingin masak dan ini aku ingin ke pasar karena rumahku dekat sekali dari pasar. Dan aku berjualan juga di pasar situ. Aku berjualan ketan kuning. Pokoknya sarapan pagi deh, semuanya ada. Yuk ikuti aku berbelanja. Nah, ini dia nih pasarnya, deket kan teman-teman dari rumahku. Ya, bikin 7 bisa nggak? Pakai. Mbak, rawit merahnya 3.000. Mbak, toge 2.000 aja. Ini aku udah sampai rumah dan aku ingin review belanja anakku ya. Aku semua belanja totalnya kalau nggak salah 27.000. Aku beli toge ini 2.000. Ini ada timun 2.000. Ini ada cabai merah 3.000. Dan ada ayam setengah 15.000. Total semua jadi 25.000. Sebelum masak, aku mau sarapan dulu ya. Mari makan teman-teman semuanya.
Sambelnya sudah jadi. Kita lihat ayamnya itu sudah matang, sudah mengering. Buat teman-teman yang sudah menonton sampai habis, terima kasih ya. Dan yang baru bergabung di channelku, ayo di subscribe dan aktifkan tombol loncengnya. Terima kasih, sampai berjumpa di vlog selanjutnya.